Cristiano Ronaldo uas yog tus tub ncauj pob superstar ntawm lub xov muag xov Manchester United, ib zaug nyob rau ntawm nws lub neej thaum uas nws tseem me, nws yog ib tug neeg uas nyiam ncaws pob thaum uas nws tseem me me lawm. Muaj ib zaug nws mus kawm ntawv, nws tus xib fwb tau hais rau nws hais tias txoj kev ncaws pob yuav tsis ua rau koj lub neej zoo thiab yuav nrhiav tsis tau noj. Nws tus xib fwb tau hais li ntawd rau nws, tab sis Ronaldo tsis quav ntsej txog xib fwb cov lus ntawd thiab nws tsuas yog hais tias ncaws pob tag zog mus, txhawm rau qhov nws yuav mus caum kom txog nws txoj kev npau suav. Niaj hnub tam sim no txoj kev ncaws pob ua rau Ronaldo rais los ua ib tug tib neeg muaj koob nrov npe thiab lub neej zoo mus lawm deb. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yuav tsum tsis txhob yeem swb rau peb txoj kev npau suav. Txawm hais tias lwm leej lwm tus lawv yuav cem thiab yuav thuam yus npaum li cas los yog tias koj paub koj tus kheej hais tias koj yog leej twg lawm, lawv lo lus cem lo lus thuam ntawd nws yuav tsis raug rau koj lub neej kiag li. Muaj coob leej ntau tus lawv mus tsis txog lawv lub hom phiaj txoj kev npau suav vim yog hais tias lawv raug lwm tus muab cem thiab thuam. Yog li ntawd lawv thiaj ntaus nqi rau lawv tus kheej hais tias ntshe lawv yeej yuav tsis muaj lub peev xwm uas mus txog lawv txoj kev npau suav kiag li. Thiab yog li cas lawv thiaj hais li no? Tej zaum nws kuj yuav yog hais tias lawv yug los nyob rau hauv tsev neeg txom nyem thiab tsis muaj tus txhawb nqa lawv es lawv thiaj li mus tsis txog rau lawv lub hom phiaj. Thiab tsis tas li ntawd los lawv tseem kawm ntaub kawm ntawv tsis tiav thiab, tsis muaj npais pas kaj, tsis muaj npais pas li nyas, tsis muaj lub peev xwm, tsis muaj txoj kev txawj ntse uas yuav mus txog kiag li. Tab sis qhov tseeb tiag lawm, Vajtswv Yawm yeej tsim tau peb tib neeg txhua leej txhua tus, nyias yeej muaj nyias lub peev xwm, nyias yeej muaj nyias txoj kev txawj ntse uas tsis zoo ib yam. Tsis muaj ib tug tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no uas yug los uas tsis muaj ib yam dab tsi kiag li. Txawm yog li ntawd es txhua tsav txhua yam uas peb pom thiab siv nyob rau niaj hnub tam sim no puav leej tsim los ntawm cov tib neeg uas muaj txoj kev txawj ntse sib txawv, xws li dav hlau, koov yees duab, hluav taws xob, computer, tsheb thiab xov tooj, thiab ntau ntau yam ntxiv thiab. Txhua tsav txhua yam uas tau hais dhau los ntawd, nws tsis yog tsim los ntawm ib tug tib neeg, puav leej tsim los ntawm cov tib neeg uas sib txawv. Peb sim los saib rau cov tib neeg uas muaj koob nrov npe thiab muaj nyiaj nplua nuj yam li Mark Zuckerberg, Steve Jobs thiab Bill Gates. Lawv cov no lawv yeej muaj peev xwm nyias tsim tau nyias yam. Bill Gates tsim tau Microsoft, Steve Jobs tsim tau Apple, thiab Mark Zuckerberg tsim tau Facebook. Thiab lawv cov no puav leej kawm ntaub kawm ntawv tsis tiav, tsis muaj npais pas kaj, tsis muaj npais pas li nyas, tab sis lawv tau tshawb fawb lawv tus kheej tseeb tiag hais tias lawv yog leej twg thiab lawv muaj peev xwm ua dab tsi, thiab lawv tau tsim yam uas lawv tau tshawb nrhiav tau. Lawv tsis muab lawv lub neej coj mus xaus rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv tsis tiav, thiab yam uas lawv tau tsim tawm los ntawm lawv tus kheej tau rais los ua yam uas tib neeg paub thiab siv thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no nyob rau niaj hnub tam sim no. Thiab peb los saib tus tub ncaws pob superstar tshaj lij yam li Cristiano Ronaldo, nws tus kheej los yeej zoo ib yam li ntawd thiab. Nws tau rais los ua ib tug tub ncaws pob uas tshaj lij thiab muaj koob nrov npe thoob plaws lub qab ntuj no, thiab nws tsuas yog hais tias yug los ntawm ib tsev neeg txom txom nyem xwb. Nws txiv kuj yog ib tug neeg uas quav dej quav cawv, nws niam yog ib tug neeg uas ua hauj lwm tu vaj tu tsev. Muaj ib zaug Ronaldo tau hais rau nws txiv hais tias muaj ib hnub twg peb yuav tsum tau rais los ua tsev neeg uas muaj nyiaj nplua nuj. Ronaldo tau hais li ntawd rau nws txiv, tab sis nws txiv kuj tau luag thiab tau hais rau nws hais tias, me tub es, ntshe yuav tsis muaj hnub li os. Nws txiv tau teb nws li ntawd. Tab sis txawm li cas los xij peem, Cristiano Ronaldo nws muaj txoj kev cia siab hais tias muaj ib hnub twg lawv lub neej yuav tsum zoo tshaj qub. Ronaldo nws tsis ntsia txog nws tsev neeg txoj kev txom nyem, nws tsuas yog hais tias ntsia txog lub neej lawm yav pem suab. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais rau nws txiv li ntawd. Ronaldo nws tau tshawb nrhiav txog nws tus kheej thiab nws lub peev xwm. Yam ntawd ces nws yog football los yog txoj kev ncaws pob txij li thaum nws tseem muaj hnub nyoog yau yau lawm, thiab nws thiaj li tau pib fwm ncaws pob tas li. Ronaldo nws kuj tau tawm ntawm tsev kawm ntawv vim rau qhov hais tias nws tau muab lub tog cuam mus rau nws tus xib fwb, vim rau qhov hais tias nws tus xib fwb tau cem nws thiab hais lus saib tsis taus nws, vim rau qhov hais tias nws kawm ntawv tsis keej thiab, thiab tseem tau hais rau nws txiv hais tias txoj kev ncaws pob yuav tsis ua rau nws lub neej zoo los yog ua rau nws plab tsau. Txawm yog li ntawd es nws thiaj li tau tawm ntawm tsev kawm ntawv lawm, thiab nws thiaj li tau rau siab ntso los fwm txoj kev ncaws pob. Los txog rau niaj hnub tam sim no, nws thiaj li tau pib xuj tau hais tias nws tus xib fwb ntawd hais lus tsis muaj tseeb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm daim clip video no kuv kuj muab hais los tseg li no xwb. Tom qab uas nej saib thiab mloog tas lawm, tsis txhob nco qab nias like, nias share thiab nias subscribe thiab. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.